nai rasokan pasti ayah bantu bande balinangan keayahan iko itu samanjali au badalan ulamande dahulunya nan manikah bukannya tak sayang bukannya denai melawan de ayah indah masalah masalahkan ini kok ini manopang ayah ayah orang tidak laka sasanam jo ayah surang ialah denai bajalan dan turui di merantau usalah denai di taga mencarinya konenai pun kadibuang di hati denai larilah asakan denai lai dape wasamo ayah bukannya denai melawan de ayah indah masalah masalahkan ini kok manumpang ayah ayah urang indah laka sasanam jong ayah surang ialah denai bajalan dan turui di marantau jo asalah denai di tagang mencari jo asakan denai lai dape pasamo ayah ialah denai bajalan dan turui ibarat taunya usalah denai di taga mencarinya konenai pun kadibuang di hati denai larilah asakan denai lai dape pasamo ayah